Үтекінінен эфирге республика санунлара студияға Татьяна Филиппова. Москваға саңаталылы бұт сударысыванай дума ақсы сыңырылақ мұняған депутаттарын бастакы пленарный мұняға болан асты. Манна бастатан туран терәйін бапростарын бұхардылар. Парламент салаячытынан Вячеслав Володины талдылар. Комитеттер онна комиссиялер составтарын онна салаячыларын бігергеттілер. Сахасириттен талылы бұт депутаттар Галина Данчикова бюджет онна налог комитетігер. Сардана Авксентьева регионар политикаларын онна олықтоқ бәйіні салайыны комитетігер. Петр Амосов транспорт онна суыл ес инфраструктур. Федот Тумузов дорогие харстаблен комитеттерге үлелектре. Бүгүн депутаттар кытадойду президент Владимир Путин көрүстү. Парламентарийдер үс салах федеральный бюджет законун уанна бюджетный кодекска улар йылары келери барылын көрүктүрө. Сахар республиката бейтон орун тахар бут обетнологическая экспертизия Российской Федерации ден сокону бастыкыттан олуну туруктан. Тоотеги тол соконга билинген территория холовра Алмасту, Кылкамышту, Костану Ленина, эрдеттен экспертиза барлыктах. Недропользователь, бу территория компенсациям урухтах. Саха республика в том числе. Белеген эти хоконовых техниндерин көген тутоку суға халытаха. Абайга Белай Гарабе Хюлегер аэропорту тупсарулета крапыгнан баранихер. Үлі хамытын бүгін Илдархан Айсен Николаев дейін көрдегетті. Аэропорт Орион кенегер 1915 лаққа тұтылы бұта. Ол кемтен лаққаста да өрменнен біте. Он сылағата аэродром орағая саңырдылы бұта, онтон 2 сылағата көтер түхер балғаны оңыр бұттыра. Бұйыл уматық қараллар ысқылатын тұтан сағылатылар саңа көрені онна патруллур солы оңырылыр. Үлігеттер ихтендер біттерінен үлі ұйдылар болжоғын куғар Нихер, күнбүгін төрдөн хетті ғылай без бірген сеппет. Белай Гара аэропорда улуғу онна жокускай кітта сетемне ақты күлелер. Чурапчыға ойур бахаргар хүлелі абиттері честетілер. Ил түмен депутаты Михаил Гуляев Чурапчы мұгудайгар бахары мұларыға үлелі абит жоңға мақтанан туран сударыстыванай мұня бачуотнай нағырадатын тұттартады. Атырджа хайын саңата мұгудай серегер отығар ойур ота туран, эбейтін тыл күз түхен нәхеленені үксата сылжығыда. Маныққа бахары ұмыларыға бағалақ, дойдуға бірінелеғ жон бар болан, өрі ұғыр бұтуыту қаптап бұттара. Маны тағынан ұлыз жоны сергете туара турбаққа кем түхі көйерінан күз кеме ол бұта. Мұстам Аразова бұт бағарға, мұртап кәті еттаны. Атналарға атамасы күнгі 3 часы бұл текіске 5 ене көттігіндік. Қыры-қырыланы түйіп бұлады. Ол түйімбі көрсі патрулдуыд, көрдің масынана. Лелігі ғен ұрхан. Қыштап бұдар алып тұңын тұтақат бейді. Тұ қырқи бүті әңгім ола. Оны паға қалға бұп бұп бәбейді. Құрықтар өккен жөп күтікті бұттар осы үйгінге. Нюрба коротгар олохтохторга куттал сухабатын ситихерге безопасный город программа күйскөлелер. Быйылгаттан корот эхигер түйүннери күнүстери кетир камералар ахсаанларын билле элбеттилер. Сихили келер сюжетке көрүң. Быйылгаттан Нюрба коротгар муниципальный тусыллах программанан үйленен коротка бередеги контроллур төгөрүк суукка карага караганан кетир камера ахсаана 4-5 дер элбете. Камералар аңардас корот кийингерери болбакка Ухук микрорайондары эмие кабан тураллар. Быйыл 13 камера турду бут. Ол курдук үйө общественное пространство иките билди сказаллар деп курдук эдер чет түтүм сериддери онун агатып перекрёсток терин кабыл алдылар. А так основном бебит бит на хачыбыдан кайыбыт урна бут. Хылай депутаттар бут онун көрүлдүк хачы кана мотан өйдүбүт бул кыжык нюрбага хамыту халак болот ден. Хырдыга гега онун камера барда көрүлдүн турале гега кехибетин берет тактык туттар каптар. Бұл үйләрі тұрар 4-5 камераттан видео полиция жүгірнай чағығыр бұғатчы көштен тұрар. Жүгірнай қуарат егер туақ бола тұрарын үйләрі местетіттен жәнкетек көрін оларыр. Туақыры болар түген егер тұта нәрі әтігдар. Бұл камералар жүгірнай часқа бұғатчыты қолбарын тұрарылар. Преступление болдығына, промышленный любой болдығына көрін оларын бұд. Әдеттен сәреттер, әбетер мұңыр бүджені тұтарға ұрдық көмілігілдер. Сол бұғыланы болдығына әме бұл қанды тұттабыд, сразы мастыңына қанды мастыңына жүбітін көрімі түргендік бағарауды. Бұрыю кәхи бағыяр үксі қараңа кәңмет ақсар, маныға қуарат салдаты ұлысалары сырдатыға әме болғымтын ұлырар. Бұл анымыд бірәдігінен сылтан сылайы қараңа ұлысы ақсаны білі атчаны әр. Манна сүйгілі ақтақсар сылтан ұлысаға тұрорылар бағыналары атылас баққара бәйелері ұңырын тұрортылар. Пенерес кәй оны Христовар Максима болақ. Қараңа тұрбыт ұлысалар ғырдатты бұд. Христовар Максима болғылар бағыз бағана тұрды да, пенерес кәйге 16-та бағана тұрды. Осы әтөтінте бағана тұрды. Биде лампа бегіні ватта, қолы бұд.
200 бехан на дарылды на лампалар турбу болақтарына уже үстетті көл тұлақ стептеке нұғырыскалақ лампалар болуылар. Ондың сайты вестен ұнаттан улақын экономия атақа бұлды. Қолы барып, үйте, бұлырын парка амеманның жәведениктері тұратақ бұд, көхінгі тұмнылары тұлуы дұлар, онын үші өйден хана ғанды бұйген. Қая бағар қораққаны Хиленияға құттал соға абатын сетихи маңнаги местеға тұрар. Манайқа безапасный город көрдікті ұстақ программалар өңгілері ұлақан. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақат Әлібеднеті, Нюрба. Горный Лухун Кенигер Берджигестеке саңа 505 местелек оскола тутута сағаланна. Туту республикаға бир бастықынан муниципальный чағны өлі үбінен күттігі нематнан олуқа керер. Сегілі келер материалға. Саңа туту республика Горный Луға онна Союз Инвест инвестиционный тарелте күттігі сәбиектері болар. Вүйерақ тарелдеті үс мәндеменнәк толыру қатшылығылақ, анығырды білгі толыру петтер малынан қатшылар. Тағырджа оғы әтхан үттінен сайдырғыр тұғылан анал бұлға қалақ болу. Саңа скола Семен Данилов атын сүгі. Білден тұрар бігіте сколаға көстік бүтіне. Качество бұд, вүйерақ бүт качество та үрдір. Онна белемненеммит билигин бүгүн оскола коллектива бу оскола вот стратегиятын белемнетибит саңа инновационный проекторы программалары тобулу худжабыт учуталлар бәлерин профессиональный бу компетентнастарын үрдетери элбек курстарга үйрене хаджаллар холобра биги билигин оскола батыгар отучча учутал мутур үрдүк категориялак Тутуну бұсаскыттан инвестор союз инвестор үлтейлер. Күн бүгіне бейекке түрдің бір кеге ағыз техника үлелілер. Ұлылы бұт үле бұланын түрбе бұрығаны номно тол бұт. Бұйылғы ғылға бұ монолитна каркасынай бетонны үлелері түміктенін әрәділер. Оныптың бұл кладқы үлеті ұйтылы тұрар. Бұл сылға түніктері тұрақтыра, фасад үлелері ұңғылуқта Саңа үйрақтәлдеті кәлер сыл алтынедігар толору үләті түміктенен анарылара бұланынар. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской Михута, Горный Берджигестех. Амма луғыны чапчылған нәхілеген ұлықтауға Россия бачуаттақ фермері Оруджали Гардашов ұнақ сүйігіні иринен жарықтамыда үрбетчі сыл болла. Ирақ Азербайджантан түріттәк фермер бастан ұта сибейіне ететінен келін ұнақ сүйігі көхін білген 400 төбені көрір істер. Фермер сүйігіті нақсана сылтан сыл әлбәнігер, онын қотон тұтудын бапыруға сытыдып тұрар. Маныққа Оруджали бұлырын джекерген ғранығарқыттан үп көрілен бұйыл сүй сүрбет өбеға анан саңы қотон тұтудың бітерді. Тұту анығылы материалынан онна обырдабанянан таңылынна. Ол күрдік сүйігі автоматическай ехіттәк, нұхуымы тахарар анал тәрелләк сырдык кен көн тұту болбуд. Весной начали. Ну, в прошлом году мы сваи поставили. Это на сваях это хатон. Это... А вот нынче материал купили, нынче вот все поставили. Все вроде так хатон стоит. На 120 голов, все по местами уже все закреплено, на днях коровы будет зайти. Из металлоконструкции сэндвич, перекрытые все сэндвич, сэндвича. Кормушка водопои, ТСН вот все. Ну, в общем, все и это, молокопровод, все сделали. Таттағы ұлықтоқ көгілігіні өйір программа көмітінен қырайы өретер түмел жетекен әйді. Бұтығынан ұлыстағы ұстар бәліқ бөт материалығыр көрін. Таттыл ұғығыр ұлу күйі 6-10 сылын көрсе мандар ұзбыры егінен 6 қырылақ Албанат музейі тұтылы бұта. Қарчынан ұлықан көміні пенсионердер оңыр бұттара. Отын 2-дігінші ғонағы сылтан манна таатта қырайы үйретер музейін экспонаттары әбілі біттері. Бұ кен іс қоғаннақ түмел үлетін Маргарита Попова соғытоғын өрі тұтар. Бұйыл анал программа көмітінен жиені кеңеп біттер. Попомінен бұ проект бұғытынан көміскенен үкеттігер 5-4 квадраты білін, 5-4 квадраты білін, 6 квадраты білінне, 9-та 6-лақ, әме 6 күрілағын ұнды баққа бұд, күрілдің бардың тахарам бұд. Борис Федоровичтен баран сөбелетен, қанан қайдақты әбек бітін сөбейден, Михаил Михайловичтен көңілетенлер оңыр бұттара, таттылу ғырар ағата бастықынан болу, винтовой ақылаққа түсті бұд. Мұнда болғаны бі Үсі тұғыншылты үйсінен әғі сұлдарттан история бұл керектегі. Онтан үйті үйкес залға болдағына бәбіт артығы риячылы дейін үші бәйкені кәләк бөп батты. Үйті әме бастығы, ан бастығы таққы бұл құлығыры республикаға сұлталақ жөндір.
олжанар бутугаран алдахме выставочный зал алдахтах. Ди и сюттин орор материалы наларга төлөн уна таатта автодор улуспут бөдөң терилтелер көмөлөспүттер. Красканы нарота эмитин жете уюммут. Ди үрдүн осколу үлөхеттере солбыса салжан келен краскалабыттар. Оттон бүгүн культура эржону көмөгө келбит. Пандемия каатчагынан агыяктыы болан үлөлийлдер. Мандагана бу музей бит. Тутугар перестройка кана көмөлөгө айдабытта бе. Культура үлөхеттере олгон ден беребит. Кахан бу перестрой бүтэн барда оннун булан выставка туран. Арыларын долгуя кетебит. Бугурдук Маргарита Рисовна Беринилэ хулетнен эдер ытча түрөбү дойдутун дириң историятын билеригер төхүү күз болар түмел сыллата сайддар кеңир. Параскобета Таринова Степана Тастыров, Сага телевидениете таатта. Рядовой Чарин Тухунан баянной кинени YouTube каналга Watch русское кино тахарбыттарын кенне 4 күн игер миллион 700 такса кеги көрдү. Кине саха фронтовик сурячыта Тимофей Сметанин 1904-дүн 7 сыллақы сурубыт Егор Чарин сэхнинен ухулы бута. Айымнега корсун сатабыллақ саллат Егор Чарин Тухунан кепсенер. Валентина Романова Чискырай 14 гүлінітылылар Азиатскай, Тихоокеанскай кейне біреметігер бастың артыз деноминацияға түхірлінне. Бұ біремия Азия Оскаргар тәңнәғі үрдікін ағырады. Манна түхірлі біттер Азия Тихоокеаннағы кейн академиятын членінен болалар. Мустах уго сөтөлөтчилер жарыктара сагаланна, бүгүн корат сөтөлүр сиригер корусун саналак саха моржалара тымны уга мустулар. Кенилер уга кирехинене серекелен, сүйрен эти хануху гунараллар эмиске тымныга кирерге белененелер. Күн бүгүн саха морштары түмсүйге түрдөнчеке кихи кирер. Это будет хар түйте купальный сезон таланды дектеп морштар кенилера. Дөсе мустулдагана дөсе ордук. Антана мустурда дагана, рюстурда дагана уже ойбонга киди болар. Антабихи организация вот хака мустар унах сысылга бары холбан дели бипит. Унах сысылтан биеха хаманда бутыр Джон Эльбен Эльбен ер. Унабу Джон Дуруй бетын көндүрюм бағарар, Джон Дуруй болуым бағарар. Унабула иммунитеты наха күйірдер, маны көйтілэхін. Иногда иммунитет кюрем, кюрдеганам тон гриппта кутталовых, орзы кутталовых. Бучаска сонун мутетинник, болгом тогатихин мақтанабыт, келер эфирге көрсөк кадере.